Ngwi pyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte Rudi myu sha mung shawa ni a nsen ni hpe Myitkyina News Channel kaw na madun sa mat na re. Manmaw mare kaba na Myen Hpyen Kawng Sai a Sakahka 21 dap hpe madung masat tawn nna gasat nga ai lam KIA gaw tsun ai. Danai mare kaba RC nawku jawng wang kata na hpyen yen ni a nta hten wa sai majaw, karum kahtau ra nga ma ai re. Myen Hpyen Kawng Sai Pyithu Sit pawng hpawm dap hte Wunpawng Mungdang Shanglawt Hpyen Dap KIA ni lapran hpyen masa laja nga ai, Hkawng ginra Lido lam dingyang na hpyen yen mung shawa ni a masa lam hpe mung madun ya na re. Manmaw mare kaba na Myen Hpyen Kawng Sai a Sakahka 21 dap hpe madung masat tawn nna gasat nga ai lam KIA gaw tsun ai. Manmaw mare kaba de na Myen Hpyen Kawng Sai ni dap dung nga dingyang re ai dap ni hpe zing madu lu ai lam n nga shi ai rai tim, Sakahka 21 hpe madung masat tawn nna, shani shagu gasat nga ai re lam, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO KIA shiga magam dap lik hkam du kaba Nawbu gaw tsun ai. Manmaw mare kaba de gasat poi matut manoi byin nga ai sha n-ga, Myen Hpyen Kawng Sai mung nbung lam, laknak kaba ni hte shani shagu gap ai re lam, du kaba Nawbu gaw Myitkyina News Channel de tsun ai. ဗန်းမော်ဘက်မှာတော့ တိုက်ပွဲကတော့ ဆက်ဖြစ်နေပါတယ်။ မြို့ရပ်ကွက်ဘက်မှာ တော်တော်များများကတော့ ကျွန်တော်တို့ KIA တပ်ဖွဲ့တွေလည်း သိမ်းပိုက်ထားတာရှိပါတယ်။ သူတို့တပ်စွဲထားတဲ့ တပ်တွေကိုတော့ ပြန်ပြီးမှ သိမ်းနိုင်တဲ့အနေအထားတော့ မရှိသေးပါဘူး။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ကတော့ စကခ 21 ဘက်မှာ ပစ်မှတ်ထားပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ကတော့ နေ့တိုင်းလို တိုက်ပွဲကတော့ ဖော်ဆောင်နေတာရှိပါတယ်။ KIA pawng hpawng dap ni gaw lai wa sai 2025 December shata 4 ya shani kawn, Manmaw mare kaba zing gasat poi hpe hpang wa ai re. March shata 28 ya shani Nnang Nawn kaba nawn wa ai hpang gap hkat jahkring da nna, April shata 25 ya shani gaw Manmaw mare kaba kaw naw ngam nga ai Myen Hpyen dap ni hpe bai htim gasat wa ai re. Dai ni du hkra gasat poi laja lana byin nga ai rai nna, Myen Hpyen dap gaw nbungli, laknak kaba, drone ni hte aja awa ninghkap gasat nga ai re. Magam ni de mung, lai wa sai April shata bat 3 daram hta, Myitkyina Hpakan lam de Myen Hpyen Kawng Sai gaw hpyen n-gun law law hte hpyen man htu wa ma ai re. Ya aten hta gaw Namya mare lai Kapmaw mare kaw hpyen man hkring nga ai hpe na chye lu nna, Myen hpyen man ni hpyen shamu shamawt ai hte KIA kawn gasat ai lam ni nga ai re hpe du kaba Nawbu gaw tsun ai. Danai mare kaba RC nawku jawng wang kata na hpyen yen htinggaw ni shanu nga ai dum nta ni hten wa sai majaw, gap lajang na matu karum kahtau ni ra kadawn nga ai hpe chye lu ai. Ya nga daw ai dabang kata na nta ni gaw gap tawn da ai na sai hte hten wa sai majaw, gram lajang ra sai re lam dabang lik hkam gaw Myitkyina News Channel de tsun ai. Ginra nta langai hta htinggaw manga shanu nga ai rai nna, ya aten hta ginra nta 15 gaw nga na matu sep kawp n mai mat sai masa rai taw ai hpe tsun ai. Dabang kata na nta ni gaw lai wa sai shaning hta mung, lamu marang kaba hte singdam ni a majaw, hpri hpraw ni baw ai hte marang kayun ai du hkra byin wa ai hpe mung chye lu ai. Ndai hpang gaw, hpyen yen dabang ni hta karum ya ai uhpung ni du ai lam yawm mat ai sha n-ga, WFP kaw na karum ningtum n lu ai mung shata masum rai mat sai hpe chye lu ai. Dai majaw, hpyen yen mung shawa ni gaw hten taw ai nta ni gram la na hta, malu masha a matu shagu shaja ra ai majaw, mayak hkrum nga ai hpe tsun ai. Ndai laman, Jinghpaw mung asuya a masing hte marai langai Lapmun lahkawng hpra sa karum kau da ai lam nga ai hpe chye lu ai. Ya aten nawku jawng wang kaw hpyen yen htinggaw 133 nga ai rai nna, masha marai 600 jan nga ai hpe chye lu ai. Dai mung shawa ni gaw majan a majaw, Awnglawt mare kawn, 2018 ning hta koi yen wa ai ni rai ma ai re. Myen Hpyen Kawng Sai kawn galaw na ra lata poi kaw shang lawm shingjawng na, pati 76 du hkra nga sai lam, Myen Hpyen Kawng Sai madu ai, shi laika hkan tam madun da ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Kawng Sai kawn tara shang tang dat ai upadi hte maren, nnan shawk da ai pati 26 hte, jahpan bai mara da ai pati dingsa 50 hte rai yang, yawng pati 76 nga ai lam tsun ai. Jahpan bai mara ai hta, ပြည်ထောင်စုကြံ့ခိုင်ရေးနှင့် ဖွံ့ဖြိုးရေးပါတီ hte တိုင်းရင်းသားစည်းလုံးညီညွတ်ရေးပါတီ zawn re hpyen dap hte hku hkau matut manoi byin ai pati kaba ni lawm ai re. Ra lata poi hpe gaw du na December shata shing n rai, 2026 January shata hta galaw na re lam, Myen Hpyen Kawngsi gaw masat da ai re. Rat lata poi galaw lu na matu nang nawn a majaw, buga ginra kawn htawt sit yen nga ra ai mung shawa ni a jahpan ni hpe atsawm hta la na matu mung, Myen Hpyen Kawngsi a လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးနဲ့ ပြည်သူ့အင်အားဦးစီးဌာန na mung hpawng hkyingmang gaw tsun da ai re. Lai wa sai nhtoi ni hta gaw, Jinghpaw mung Myitkyina mare kaba hte Putau mare kaba ni hta Myen Hpyen Kawngsi galaw shapraw da ai me bang jak hte me bang ai ladat wunkat hpe galaw wa ai re hte, tatut me bang chyam ai hpe mung galaw wa ma ai re. Myen Hpyen Kawngsi a rat lata poi hpe gaw hpyen dap hte hku hkau ni htep ai Russia hte Miwa zawn re ai mungdan ni kawn karum ya na lam tsun da ai rai tim, democracy lu lam karum ya nga ai mungdan ni hte rawt malan wuhpung ni gaw ninghkap da ma ai re. April shata, shata mi laman, Myanmar mungdan kata gasat poi 90 lang byin wa ai re hte, mung shawa si sum ai marai 200 jan nga wa ai re. Lai wa sai April shata laman hta gasat poi 90 lang byin wa ai rai nna, mung shawa marai 200 jan asak si sum ai hte, marai 300 jan hkra ningma lu wa ai lam, BNI Myanmar Peace Monitor majan byin ai masa lam tang madun da ai kaw na chye lu ai re. Gasat poi byin ai 90 lang hta, Jinghpaw mung hte Kayin mung gaw majan 10 lang hpra byin lai wa nna, Sam mung, Rakhine mung hte Sagaing ginwang hkan gaw 11 lang hpra hte law htum byin wa ai hte, Yangon kawn lai nna ngam ai mung hte ginwang hkan majan byin ai lam ni nga wa ai re. Shata mi laman mung shawa marai 208 asak si sum wa nna, hkra ningma lu ai masha marai 331 nga wa ai lam mung chye lu ai. Myen Hpyen Kawngsi gaw April shata hta sha nbungli hte gasat ai 110 lang galaw wa ai rai nna, Sagaing hte Mandalay ginwang ni hta law htum gasat wa ai re. Hta sha n-ga majan a majaw, mung shawa ni a ntsa hkra machyi ai lam mung, Sagaing hte Mandalay ginwang ni gaw law htum re lam tsun da ai re. Ginra buga kaw na pru ai ni mung shata mi laman hta marai 7,9222 nga ai rai nna, law htum gaw Kayin, Rakhine, Mandalay hte Tanintharyi hkan na re ai lam chye lu ai. Gasat poi byin ai mabyin masa hta Myen Hpyen Kawngsi hte laknak lang rawt malan hpung ni a lapran 46 lang, Myen Hpyen Kawngsi hte PDF ni a lapran 42 lang hte laknak lang rawt malan hpung ni shata lahkawng lang byin lai wa ai lam mung tsun da ai re. Shata mi laman simsa lam hte seng ai zuphpawng sanit lang galaw lai wa ai lam hpe mung chye lu ai. Myen Hpyen Kawngsi ပြည်သူ့စစ် ပေါင်းဖော်တပ် hte Wunpawng Mungdang Shanglawt Hpyen Dap KIA ni lapran hpyen masa laja nga ai Hukawng ginra Lido lam dingyang na hpyen yen mung shawa ni a masa lam hpe mung tam dun ya na re. Hukawng ginra Lido lam dingyang shara nkau mi hta Myen Hpyen Kawngsi ပြည်သူ့စစ် ပေါင်းဖော်တပ် ni hte Wunpawng Mungdang Shanglawt Hpyen Dap KIA ni hpyen masa laja nga ai majaw, mare nkau na ginra masha hkying lam gaw shim ai shara de hprawng koi yen nga ra ai re. Jinghpaw mung a nambat lahkawng mare kaba rai nga ai Manmaw mare kaba de Wunpawng Mungdang Shanglawt Hpyen Dap KIA, PDF ပေါင်းဖော် hpung ni mare kaba zing gasat poi shang nga ai ten, February shata daram kawn Hukawng ginra Lido lam mayan de Myen Hpyen Kawngsi ပေါင်းဖော်တပ် ni gaw hpyen shamu shamawt ai lam jahkring hkring galaw wa ma ai re. Dai zawn Myen Hpyen ပေါင်းဖော်တပ် ni hpyen shamu shamawt ai hte mare kata dap jahkrat ai lam ni galaw wa ai hpang gaw, lahkawng maga dap ni gasat poi byin wa ai re. N sawn n maram da ai hpyen masa a majaw, Lido lam dingyang na Dumbung Hka, Lawa, Hkum Sai Yang, Lagawng Tawng, Wara Zup hte Shadu Zup dai mare hkan na ginra masha ni gaw shim ai shara ni de hprawng koi yen nga ra ai rai nna, karum ningtum ni mung law law ra kadawn nga ai re. Buga hpung ni shara jaw ai kata kaw shanu shingbyi nga lu. Yang nga taw ai gaw, nang na hkawhkan hkan e, hpung nta hkan e shingbyi taw nga re. Mayak gaw, ya, Ranam mung du wa, ndai majan Jinghkaw mung naw galu wa na zawn re re majaw gaw, nga shara galaw na matu rai lu. Hprawng koi yen wa ai hpyen yen mung shawa ni gaw, ni htep ai shara ni hte Namati ninghtawn kata na, Wa Awng buga hkalup hpung, Lambraw Yang buga hkalup hpung hte Katolik nawku jawng wang dai zawn re ai shara ni hta shara garan nna shingbyi nga ai lam chye lu ai. Mare shagu na hpyen yen mung shawa jahpan hpe n chye shi ai rai tim, Namati mare kaba de htawt shingbyi nga ai hpyen yen htinggaw hte masha jahpan gaw, htinggaw 2300 grup yin nga ai re hte, masha marai 3000 daram nga ai lam tsun ai. အဓိက anhte စစ်ရှောင်တွေ စံတောငါလမ်နီကို ndai gaw aten na na yen taw ra na masa hte e, malu masha mayak mahkak ni byin wa na lam ni ngu na mi e, ndai masha wunawng wuwa hpawn na nga taw re majaw gaw, hkam ja lam ndai machyi e nna ni law law byin wa na ni hpe gaw tsang taw nga ga re lu. Bai nna hpyen yen mung shawa ni hpe Namati Jumdwi Jak Wang kaw shara jahkrat da ya ai rai tim, hpyen yen wa ai masa hta Tinang a masing hte tinang nta gap nga na matu mayak nga taw ai hpe mung, Hpyen Yen mung shawa ni hpe karum ya nga ai mung shawa langai gaw tsun ai. Hpyen Yen wa re majaw, grai yak taw nga, yak taw nga re majaw gaw, anhte ndai galup e dan, anhte shangu zawn e lu galup dat ya yang gaw, grau na hta htuk nnu na, kahtet n kahtet e, bai na e, ndai madu masha n-gu, lu hka ni mahkra ra naw, n ra gaw, hpa nan n nga, ga ra nga, ra ai mahkra hkrai ra ai, hpung hkra ra taw nga ahkyak ai gaw, ngai hkan e hka, ye pung bai gaw, ye pung bai hte nam dum gaw, matung rai nga ya gaw. Myen hpyen hpawng hpawng dap ni gaw Lawa mare kawn le mat ai hpang, April shata 7 ya shana de gaw, Lawa Hkum Sai Yang mare ding yang, Myen hpyen hpawng hpawng dap ni kalang bai shamu shamut ai lam galaw wa ma ai re. Dai hpang April shata 15 ya shani gaw, Lawa mare kata Myen hpyen hpawng hpawng dap ni kalang bai hpyen man htu shang wa ai majaw, KIA kawn ninghkap gasat nna, gasat poi byin lai wa sai re. Myen hpyen dap kawn nbung lam hte gap karum ai lam ni nga ai rai nna, ya ten hta gaw Lawa mare kata Myen hpyen hpawng hpawng dap ni shara bai la nga sai re hpe kahtap chye lu ai. Ginram masha nkau hte hkuhkau ni htep ai ginram masha ni tsun dan ai hta, Myen hpyen dap ni Lawa mare kata bai shang wa ai hpang, mare kata na dum nta ni hte gat hpe wan nat jahten kau ya ai lam na lu nna, sum machyi mat ai nta gade nga ai hpe gaw tup hkrak n chye ai re ai lam hpe na chye lu ai. April shata 14 ya shani kawn Myen hpyen dap hte Minse Tan Pyithusit Pawng Hpawng Hpung ni gaw, Lawa mare makau grup yin na KIA masat hkun dap dung ginra de hpyen man htu shang wa ai majaw, KIA pawng hpawng dap ni ninghkap gasat ai hta, gasat poi laja lana byin wa ai re lam, Wunpawng mungdan shanglawt hpung KIO KIA shingkam magam dap lit hkam du kaba Nawbu gaw tsun ai. Bai nna, lai wa sai February shata 16 ya shana de hkying 3 daram hta, Wara Zup mare kata gasat poi byin ai lam n nga ai sha, Myen hpyen dap kawn, jet fighter nbung ni hte bawm jahkrat gasat wa ai re. Ya ten hta Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA hte Wara Zup Pyithusit lahkawng maga dap ni gaw, gaini kahtep ai hku sin yu nga ai masa a majaw, ginram masha ni hprawng koi yen nga ra ai re lam chye lu ai. Hpyen yen nga ra ai sha n-ga, Lido lam ding yang na hkauna galaw ai mung shawa ni gaw, ya aten nna hpyen masa a majaw, hkauna galaw ahkaw ahkang sum machyi mat na masa byin taw sai lam tsun ai re. Tumbung, Lawa, Lagawng, Hkum Sai Yang, Tumbang, Manpang, Nawngmi, Wara Zup, Shadu Zup hte Dingkawk dai mare hkan na ginram masha ni gaw, shaning 9 eka mun lam galaw ai rai tim, ya aten na hpyen masa a majaw, hkauna sa ai ten, hpyen man hte hkrum katut na hkrit tsang ra ai majaw, aten dep hkauna galaw lu na matu mayak hkrum nga ai lam, Lido lam mare kaw nga ai ginram masha langai gaw tsun ai re. Myitkyina News Channel a TV shiga lamang hpe hkap dat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.